Sıcak bir bahar gününde bir anne doğum sonrasında dinleniyor. Yeni doğan yavrusu henüz 6 saatlik. Ama dinlenmeleri kısa sürecek. Dünyanın en kuzeyinde yaşayan maymunlar sürüsüne ait oldukları için evleri olan ormanda sürekli ılıman yerlere doğru giderler. Birbirleriyle iç içe yaşayan makakların ve ağaçların yaşamları ılıman kuşağın değişken mevsimlerine göre şekillenmektedir. Asya'nın çoğunda, Himalayaların eteklerinde, Japon adalarına kadar ılıman kuşak ormanları yer almaktadır. Bu ormanlar kuzeydeki karlı kutup bölgesinden güneyin nemli tropik ormanlarına kadar uzanır. Bu ılıman kuşak ormanlarının iki cinsi vardır. Bazıları hiç yaprak dökmez ve yeşil kalırken, bazıları da mevsim değişikliklerinin açıkça görüldüğü yaprak döken ağaçlardan oluşmuştur. Dünyanın yörüngesi güneşe yaklaşıp uzaklaşırken, ılıman kuşak ormanları ve orada yaşayan canlılar tüm iklim koşullarını yaşamış olurlar. Son buzul çağında dünyanın birçoğu buzullarla kaplıyken birçok ağaç yok olmuştu. Doğu Asya'nın bazı ağaçları buzlardan kurtulmayı başardı. İşte bu bölgelerde kıtanın geri kalanına kıyasla çok daha fazla ağaç türleri yer almaktadır. Japonya'da bu ormanlar dağların büyük kısmını kaplamaktadır. Kiraz, akçaağaç, meşe ve kayın ağaçları mevsimlerin şartlarına göre kendilerine yaşam stratejileri geliştirmiştir. Japonya'nın kuzeyinde kayın ağaçları ormanların çoğunu kaplamaktadır. Uzun ömürlü olmak için bir strateji geliştirmişlerdir. Diğer ağaçlara göre daha fazla uzayarak ömürlerini uzatmaktadırlar. Kayın ağaçları ilk tomurcuk veren ağaçlar arasındadır. Yani ilk çiçek açan ve bu sayede rüzgar yardımıyla çiftleşen ağaçlardan biridir. Ve enerji veren güneş ışınları orman tabanına inmeden önce yaprakları onu ilk olarak emen ağaç türüdür. Uzun ağaçlara karşı ışık için yarışmaktansa kendi zaman çizelgesine göre erken davranıp avantaj sağlayan sıra dışı bir bitki vardır. Bu bitkiye naniwazu denmektedir. Naniwazu sonbaharda yapraklarını dökmeden yeşilliğini korur. Böylece baharın ilk ışıkları geldiğinde tepesi kapanıp gölgede kalmadan önce hazır şekilde güneş ışınlarını alır. Erken gelişmiş çiçekleri mevsimin ilk polen taşıyıcı böceklerini kendisine çeker. Mevsim kurallarını kendine göre kıran naniwazu, diğer ağaçların yaprakları bahar için büyümeye başlarken çoktan yaz mevsimini yaşamaya başlamış olur. Ormandaki kuşların yakında üreme zamanları gelecek. Dişi benekli ağaç kakan, kış boyunca ağaç kabuklarının altına saklanmış böcekleri araştırıyor. Bahar, değişken mevsimlerle başa çıkma yöntemlerini açığa çıkarıyor. Küçük bir tırtıl, kış uykusunu geçirdiği yapraktan yukarıya tırmanıyor. Ama değişen dünyaya geri dönen tırtılın sonbaharda saklanması için kusursuz görünen renkler artık tehlikeli biçimde görünür olacak. Hayatta kalabilmek için tırtılın yapması gerekenler var. Uzayan gün ışığı süresi ve artan sıcaklıkların etkisiyle ölü bir yaprak gibi görünen derisini değiştirir ve bahar yaprağı renklerine uyum sağlar. Tırtıl, yazın bir kelebeğe dönüşene kadar kendisini saklayıp besleyecek yaprağın görünümünü alır. Ormandaki tüm ağaçlar çiçek açıyorlar.
Uzun süren kış aylarından sonra baharın gelmesi Japon makaklarının hareketlenmesini sağlar. Makaklar tüm maymun türleri arasında belki de en uyumlu olanlarıdır. Ilıman kuşaktan tropik bölgelere Asya'nın birçok bölgesinde yaşamaya uyum sağlamışlardır. Ve Japonya'ya belki de yarım milyon yıl önce gelmişlerdir. Japon makakları sürüler halinde belli bir bölgede dolaşır. Bu sürüde 35 maymun var. Yeterli sayıda erkek ve ikisi de dişiler tarafından yönetilen iki aile grubu bulunuyor. Bu dişi neredeyse 26 yaşında. Orman hakkındaki bilgisi çok önemli sayılıyor. Bu sadece kendi ailesi için değil, tüm sürü için geçerli. Japon makakları diğer makaklardan farklıdır. Tropik ormanlarda yaşayan kuzenlerine göre kavgaya çok daha az yatkındırlar. Bu makaklar genelde vejeteryandır. Ama yenilebilir bitkiler ormanın farklı bölgelerine dağılmıştır. Bu yüzden yeterli yiyeceği bulmak için sürünün sürekli yer değiştirmesi gerekmektedir. Daha da sıra dışı olanı erkek makaklar arasındaki hoşgörü derecesidir. Ito 16 yaşında ve bacaklarından birini yavruyken kaybetmiş olmasına rağmen sürünün en sözü geçen erkeği. Genellikle aile grubunun dışında kalıp sürekli gözcülük yapar. Aile grubu makak toplumunun çekirdeğidir. Ve grupta bir dişi doğduğu zaman onlardan bir daha ayrılmaz. Ancak genç erkekler 5 yaşlarına geldiklerinde gruptan ayrılırlar. Ormanda yalnız başlarına dolaşırlar veya dişilerden oluşan başka bir sürüye katılmadan önce küçük bekar gruplar oluştururlar. Bu sürüde Ito gibi iki büyük erkek daha yer almakta. Gonzui 15 yaşında. Ito gibi o da gözlerini hiç dişilerden ayırmıyor. Ve sürünün en dışında sürüye yakın zamanda katılmış bir erkek daha var. Henüz 11 yaşında ve her zaman mesafesini koruyor. Ama o da sürünün bir elemanı ve onların arasına kabul edilmiş. Bu makakların ataları Japonya'nın kuzeyine buzul çağın sonunda gelmiştir. Dünya ısındıkça makaklar gittikçe daha kuzeye giderek yeni bölgelere ilerlemişlerdir. Japonya'nın ana adası Honshu'nun kuzey kıyıları makakların gidebileceği en kuzey noktadır. Bölgeleri başka makak sürüleriyle bitişmedikçe güneye dönmezler. Dünyanın en kuzeyinde yaşayan bu maymunların yaşadıkları ılıman ormanların iklim koşullarına uyum sağlamaktan başka seçeneği yoktu. Japonya'nın kuzeyine bahar geç geliyor. Yeni dişi yavrunun doğması Mayıs ayının sonlarını buldu. Artık 3 günlük oldu ve güvenli ellerde yaşıyor. Makaklar bir seferde tek yavru dünyaya getirirler. Bir anne birden fazla yavruyla ilgilenemez. Yavrular kış gelmeden sağlıklı büyüyebilecekleri ve bağımsız olabilecekleri bir dönemde dünyaya gelirler. Çünkü kış geldiğinde yiyecek imkanları kısıtlı, annelerinin sütü de bir yavruyu hayatta tutamayacak düzeyde olacaktır. Hafif bahar güneşinde yavru annesiyle birlikte geldiği yeni dünyayı keşfeder. Ormanın ışıkları ve gölgelerini anlamaya başlıyor.
Doğduğundan itibaren güçlü bir avuçlama içgüdüsü vardır ve bunun için elleri de yeterince güçlüdür. Neredeyse doğduğu andan itibaren sürünün geri kalanıyla ağaçların arasında dolaşan annesinin sırtına tutunabilme özelliğine sahiptir. Dişiler hareket ederlerken bazen hafifçe birbirlerini çağırırlar. Ito takip eder. En yaşlı erkek olabilir ama sürünün lideri o değil. Aslında sürünün bir lideri de yok. Orman da hareket halinde. Günler daha uzun. Ormanın üstü kapandı. Güneş ışığı yere çok az geliyor. Işık yarışının dışında kalan Nanivazu için mevsim sona erdi. Işığa ulaşamadığı için artık sonbahar gelmiş gibi yapraklarını dökmeye başlayacak. Ama ormanın geri kalanı da gökyüzünde yükselen güneşe göre hareket ediyor. Ağacın zengin bahar yaprakları üzerindeki tırtıl yaprak döküntülerinden büyümüş bir halde çıkıyor. Artan sıcaklıklar ve kendi vücut saatinin birleşimiyle hayatının bir döneminin sonuna geliyor ve artık ihtiyacı olmayan derisinden kurtuluyor. Bir daha asla yapraklarla beslenmeyecek. Bu yüzden bir daha ihtiyacı olmayacağı baş ve ağız kısmını da düşürüyor. Kozanın sert yüzeyi içinde vücudu inanılmaz bir değişim geçirecek. Bunun zamanı çok önemlidir. Bir kelebek olarak çıktığında yazın en bol bulunan bitki özleriyle beslenecek. Dış dünyanın hala farkında ve ona cevap vermeye hazır. Tek bir karınca tehlike oluşturmaz ama birçoğu tehlikeli olabilir. Gergin bir tepki her düşmanın dikkatini çekebilir. İki hafta sonra kelebek çıkıyor. Bu bir dişi. Erkekler çoktan çıktı ve bölgelerini sahiplendiler. Vücudumdaki nemden kendini kurtarmaya çalışıyor. Sonra kanatları kuruyana kadar birkaç saat dinlenecek ve artık kendisine eş bulmak için hazır olacak. Pek görünür olmasa da orman da değişiyor. Yazın yeşili bahara göre daha koyudur. Sık sık yaz yağmurları yağar. Günler uzun ve sıcaktır. Ve makaklar için her yer yiyecek doludur. 3'ü erkek, 4 yavrunun doğurmasıyla sürüde artık 39 hayvan oldu. Yaz günlerinin sıcağıyla hareketlenen kuzeyin bu makakları kış tüylerini dökmeye başlıyorlar. Her birey farklıdır. Bazıları güçlükle tüy dökerken, bazıları da 26 yaşındaki bu dişi gibi tüm kış tüylerinden kurtulur. Ito kalın kış tüylerinden kurtuldu. Kaşındığı zaman bunu kendi başına halletmek zorunda. Çünkü bazen aile gruplarını karıştırıyor. Aile grupları içinde akraba dişiler birbirlerini tımar eder. Tımar işlemi makak topluluğu içinde çok önemli bir yerdedir. Bu sürekli ve hassas dokunuşlar bireyler arasında bir daha hiç kırılmayacak bağlar oluşturur. Hala süt emzirirken bazı anneler kış tüylerini dökmezler. Ayrıca tüyler yavrunun kendisine daha sıkı sarılmasına yardımcı olur. Japonya'nın kuzeyinde yazları kısadır.
Bu kuzeyli maymunlar yaklaşan sert kış koşullarına en rahat uyum sağlayabilen hayvanlardır. Artık Haziran sonu geldi. Yavrular neredeyse 1 aylık oldu. Anneleri dinlenirken onlar ormanda keşfe çıkıyorlar. Ama en son doğan yavru erkek annesinden hala ayrılmak istemiyor. İlk doğan dişi yavru ise daha maceraperest oldu. Çoktan ağaçlara tırmanmaya alıştı. Bu sürprizlerle dolu yeni bir dünya. Bu yaşta bile aile gruplarının diğer üyelerini izlemeyi ve dinlemeyi öğreniyorlar. Ve yazın yetişkin olanlar dinlenirken diğer çocuklar gibi bir ırmak bulduklarında suda oynamayı çok seviyorlar. Anneleriyle bağlantılarını kaybetmemek konusunda dikkatliler. Anneleri harekete geçtiğinde yavruları da onları takip ediyor. Yaz ortası artık yaklaşıyor ve ağaçlar ulaşabilecekleri en uç noktaya ulaştılar. Ormanın tepesi tamamen kapandı. Uzun ağaçlar tüm ışığı kendileri emerken Nanivazu kendisini tamamen kapattı. Kendi kışını yaşamaya başlayan ağaç, ormanda kurumuş bir çubuk gibi duran sıra dışı bir bitki. Ama kayın ve diğer ağaçların içinde bitki özleri akıyor. Ve kabuklarındaki bir yaradan akan bitki özleri böcekler için çok faydalı. Yemek kaynağı bir erkek kelebek için çok kıymetlidir. Ve bunun için kavga etmekten asla çekinmez. Bir arıyla bile. Kelebek kanatlarını açarak izinsiz yaklaşmaya çalışanları korkutmak istiyor. Erkek böcekler aynı bitki özü için kavga ediyor. Ağaçlar en verimli oldukları dönemdeler. Ama yaz kısa sürecek ve bu verimlilik de fazla uzun sürmeyecek. Yazın ormanda bu gibi kavgalara çok sık rastlanır. İki erkek kelebek ödül için yarışıyorlar. Bir eş bulmak için sadece birkaç haftaları var ve her anın önemi büyük. Bir böceğin tüm hayatı ormanın içinde gelip geçen bir kalp atışı gibi olabilir. Ama ikisinin de kaderleri aynı mevsimsel döngü içinde şekilleniyor. Artık günler kısalıyor. Orman ciddi bir zaman değişimine hazırlanıyor.
Yaprak döken ağaçlar için yaşamları iki dönemden oluşuyor. Üretkenlik ve büyüme mevsimiyle dinlenme mevsimi. Yüksek kesimdeki ağaçlar güneş her gün gökyüzünde alçaldıkça ilk olarak dinlenmeye hazırlananlar oluyor. Bir süre önce yeni yaprak üretimini durdurmuşlardı. Şimdi onları dökmeye hazırlanıyorlar. Aynı zamanda yeni nesilleri için tohumlar içeren meyveler ürettiler. Orman hayvanları için bu sonbahar hasadı büyük önem taşır. Gece, orman fındık faresi gibi küçük ve sessiz avcılara emanettir. Rakiplerini kovalayarak tek başlarına beslenirler. Böcekler protein bakımından çok zengindir ve önemli bir besin kaynağıdır ama sıcaklıklar düştükçe onların bulunması da zorlaşıyor. Ama hepsi sessizce gitmiyor. Bir fındık faresi sadece 2 veya 3 sene yaşayabilir. Bir sonraki mevsime hayatta kalabilmesi, kış uykusuna yatmadan önce nasıl beslendiğine bağlıdır. Kış uykusu yaklaşık 5 ay sürer. Bu yüzden yeterince yağ depolamadıysa bir daha hiç uyanamayabilir. Sonbahar makaklar için de en önemli mevsimdir. Kış gelmeden önce onlar da kilo almaya çalışırlar. Çünkü kış uykusuna yatamazlar. Meyveler hala yerindeyken hepsini yediklerinden emin olmaları için geniş bölgelerindeki meyve veren her yeri dolaşmaları gerekmektedir. Bu kuzey ormanları yaşam çevresi olarak oldukça zayıftır. Şu anda bol miktarda yiyecek olsa da bunun sürekliliği hiç yoktur. Kavga için boşa harcanacak ne zamanları ne enerjileri vardır. Japon makaklarının birbirlerine karşı inanılmaz bir hoşgörüsü vardır. Kasım'ın başlarında ilk doğan yavru neredeyse 6 aylık oldu ve kendisine bakmayı öğreniyor. Doğum zamanı çok kritiktir. Şu ana kadar bağımsızlığını alamadıysa yaklaşan kıştan sağ çıkması imkansızdır. 4 yavrunun hiçbiri de uzun süre dinlenemiyor. Yiyecek bulmak zorlaştıkça sürünün yollarda geçen zamanı artıyor. Ormanın diğer hayvanları yere düşen meyvelerle besleniyorlar. Onlar da kış için yiyecek biriktirdiler. Bir sincap her zaman düşmanlarına karşı tetiktedir. Kış için saklanmadan önce cevizini soyuyor. Alakarga da kışa hazırlanıyor. Meşe palamutları çok hafifse alakarga onları almaz. İçi dolu olanları depolamayı tercih ediyor. Ve deposu bazen 1 kilometre uzakta bile olabiliyor. Ama alakarga sincap gibi sıklıkla deposunun yerini unutabiliyor. Böylece bazı kayıp depolar yeni ağaçların çıkmasına sebep oluyor. Alakarga tohumları ana ağaçtan uzağa taşıdıkça ormanda yavaşça hareket etmiş oluyor.
Sonbahar kuzey ormanlarını etkisi altına alıyor. Ağaçlar bitki özü üretimini durdurdular. Yaprak döken ağaçların yaprakları da zayıfladı ve dökülmeye hazır. Bu yaprak dökme işlemi ağaçların yaşam döngüsünde önemli bir yer tutar. Renkteki değişim kimyasal bir tepkimedir. Yapraklarda klorofil parçalandıkça ağaçlar ihtiyaçları olan besinleri geri alıp yapraklarda zehirli atıkları bırakırlar. Ve yaprakların dökülmesiyle onlardan kurtulurlar. Her ağaç farklı bir renge döner. Bazı akça ağaçlar parlak kırmızı olurken kayın ağaçları sarı ve kahverengiye dönüşürler. Kayın ağaçları kış gelince tomurcuklarını kapatırlar. Kayın ağaçları makakların yerleşim bölgesinin sınırlarına kadar ulaşmaktadır. Yapraklar döküldükçe güneş ışığının ormanın tabanına ulaşan miktarı artar. Bu mevsim Nanivazu'nun beklediği mevsimdir. Artık yapraklarını çıkarıp kış güneşinden faydalanabilir. Nanivazu karla kaplandığında bile yaprakları hala yeşildir. Güneş ışığını almaya her zaman hazır bekler. Yavru makak için bu değişik renklerle dolu yeni bir mevsim ve artık yapraklar yenecek kadar iyi değil. Değişen dünya ile ilgili hala bir şeyler öğreniyor ve ayakları üstünde hala duramıyor. Dinlendikleri zaman aile grupları birbirlerini tımarlıyorlar. İlgi çekmek için sendeleyerek yürüyen biri gibi ilk doğan yavru bir aksilik çıkarıyor. Yaramazlıkla onları üzüyor. Genç erkekler kendilerinden yaşlı erkeklerle arkadaş olmak için onları tımar etmeye özellikle isteklidirler. Gonzi sürüdeki en yaşlı ikinci erkek ve tımarın keyfini çıkarıyor. Gerekli tımar sosyal bir amaca hizmet etmektedir. Sıcak ve yalıtkan bir kürkleri olmasına yardımcı olurken zararlı parazitleri onlardan uzak tutar. Gençler birbirlerini tımar ederken yaşlı dişiyi kızlarından biri tımar eder. Tımar ön hazırlıkları hareket halinde olan bir sürü için kısadır. Uzun yolculuk yapamayacak bir yavru daha kendisini taşıtıyor. Orman gibi makakların hayatları da mevsimlere göre şekilleniyor. Sonbahar çiftleşme zamanı ve Gonzi ortaya çıkıyor. Ve daha sonra bir dişi bulmaya gidiyor. Yüzü artık koyu kırmızı olmuş. Gonzi üreme renklerine bürünmüş.
Aile grupları içinde dolaşarak kendisine uygun bir eş arıyor. Çiftleşmeye hazır olan dişilerin yüzleri de koyu kırmızı renge bürünür. Eşler birbirlerini bulduklarında çiftleşmek için gruptan uzaklaşırlar. Genellikle inisiyatifi eline alan dişidir. Erkek onunla sadece hafta boyunca veya dişinin çiftleşme isteği olduğu sürece onunla ilgilenir. En yaşlı erkek İto'da çiftleşmek istiyor. Çoğu makak topluluğunda en kıdemli erkek istediği dişiyi seçme özgürlüğüne sahiptir. Ama Japon makaklarında yaşlı ve tecrübeli erkekler her zaman istediklerini alamaz. Ito bir dişiye yaklaşıyor. Ama dişi pek istekli değil. Çiftleşmeye hazır olsa bile onu reddediyor. Genellikle son sözü söyleyen dişiler oluyor. Bu sene bütün gençler 11 yaşındaki erkeğin peşinde. Dişinin vücut dili her şeyi anlatıyor. Önce erkeği yavaşça tımar ediyor, sonra kaçmaya çalıştığında onu durduruyor. Bu arada Ito vazgeçmedi ve bir başka dişi arıyor. Tüm dikkatleri üstüne toplayan genç erkeğin aksine, Ito'nun normalde pek yapmadığı bir şeyi bir dişiyi tımar etmesi gerekiyor. Ama dişi tımar girişimini kabul etse de daha fazla ileri gitmesine izin vermiyor. Bu dişi de ne istediğini biliyor. O da Gonzui'yi kendisine eş olarak seçmiş. Bir hafta daha onunla yapacak bir şey olmayacak. 4 yavru birbirleriyle oynarken çevrelerinde olup bitenle hiç ilgilenmiyorlar. Bu kuzeyli makaklar için çiftleşmenin doğru zamanda yapılması gerekiyor. Eğer erken olursa yavrular yiyeceklerin az ve havaların soğuk olduğu dönemde doğar. Geç olursa da bir sonraki kış gelmeden yeterince olgunluğa erişemeyebilirler. Sürü yine besin kaynakları bulmak için yola çıkarken Ito bir kez daha şansını deniyor. Makaklar gibi mevsimler de sürekli hareket halinde. Gelen soğuk rüzgarlar dondurucu etkisini göstermeye başladı. İlk kar taneleri de düşmeye başladı. Henüz kar tutması için çok erken olsa da kış Japonya'nın kuzeyini etkisi altına almak üzere. Ama bu ılıman ormanların kuzeyine doğru kış çok daha sert geçiyor. Sibirya fırtınalarında savrulan yapraklar gibi kutup bölgesinden binlerce göçmen de geliyor. Kazlar, kuğular ve ördekler tamamen donmayan göller bulma umuduyla buraya geliyor.
Burada kışlar ne kadar sert olsa da geldikleri yerdekinden kötü değildir. Hala kalan bazı akça ağaç yaprakları sonbahar renklerini son kez anımsatıyor. Aşağıda ormanın tabanı 5 ay daha sürecek soğuklara kendisini teslim etti. Yılın en kısa gününün gelmesine daha zaman var. Ama orman çoktan kendisini kapattı. Kuzeyli makakların artık doğal düşmanları kalmadı. En büyük tehlike kışın ta kendisi. Ama dondurucu kış kalın tüyleri sayesinde onları fazla zorlamıyor. Bu mevsim hayatta kalmaya uyum sağlayacaklar. Bunlar aslında kar maymunlarıdır. Tımar hala önceden olduğu kadar keyif verici ve yaşlı bir hayvan genç makakları rüzgardan koruyabilir. 26 yaşındaki dişi tüm bunları daha önce yaşamıştı. Bundan sonra 4 veya 5 kış daha görebilir. Yoğun karda makaklar zorunda kalmadıkça seyahat etmezler. Her seyahat sıcaklık ve enerji kaybıdır. Kış aylarında bir makak en fazla ağırlığının %20'si kadarını kaybedebilir. Kalabildikleri kadar ağaçta kalırlar. Seyahat etmek daha kolaydır ve elleriyle ayaklarından daha az ısı kaybederler. Beslenmeleri çoğunlukla ağaçların kabuklarına bağlıdır. Baharda doğan ilk bebek için kış oldukça zor geçiyor. Ama annesi ve kız kardeşlerinden en iyi kabuk hangi ağaçtadır, ne yapması gerekir bunları öğreniyor. Bu bilgiler hayatının geri kalanında ona yardımcı olacak bilgilerdir. Bulabildikleri yerde makaklar kış tomurcuklarıyla da beslenirler. Ama bu makaklar ormana zarar verecek derecede bir yerde çok nadiren kalırlar. Kayın ağaçları tomurcuklarını dondurucu sıcaklıklara dayanıklı sert bir dış kabuğun içinde saklarlar. Bunun içinde baharın uzun günlerini bekleyen ve büyümesini tetikleyecek yeni yapraklar bulunur. Orman tabanına düşen tohumlar kar örtüsünün altında izole edilmiştir. Ve sabit bir sıcaklıkta korunurlar. Bu tohumların filiz vermeden önce uzun bir süre soğukta kalması gerekir. Böylece baharın yaklaştığını anlayabilirler. Makaklar gibi ağaçlar da uzun kış aylarına uyum sağlamıştır. Ormandaki geniş alan boyunca her şey bir çekilme içinde görünüyor. Kış hayvanları harekete geçmeye zorlayan bir dönem olsa da nadir görülen hayvanların yemek için açığa çıkması demektir. Baharda ve yazın ağaçlar yapraklıyken Japon serovu adındaki bu hayvanı görmek çok nadirdir. Asya'da bulunan çok eski türlerinden biridir. En yakın akrabaları ise keçi ailesidir.
Yavrular yaklaşık 1 sene anneleriyle kalırlar ama yetişkinleri genelde yalnızdır. Kışın seroğlar ormandan çıkıp kış güneşinin ısıttığı daha güneydeki bölgelere göç ederler. Bu bölgelerde daha az kar vardır ve kazı yaparak yiyebilecekleri her şeyi bulmaya çalışırlar. Makaklar gibi onlar da ağaçların kabuklarını ve kış tomurcuklarını yerler. Bu garip hayvanların bulunan fosilleri milyonlarca yıl öncesine dayanmaktadır. Ve bu hayvanlar mevsimler döngüsüne çok iyi şekilde uyum sağlamıştır. Yemek bulmak için makaklar her gün yol kat ederler. Ama ısı dondurucu noktaya düşerse mümkün olduğunca az kıpırdamaya çalışırlar. Bu sıcaklıklarda kar elleri ve ayaklarına yapışacak ve vücut sıcaklıklarını hemen düşürecektir. Hafızasını ve bilgilerini yoklayan yaşlı bir dişi gidilmesi gereken yeni beslenme noktasını buluyor. Sürünün geri kalanı onun bilgisine güveniyor. Ito, kendisinin yaşından ve tecrübesinden faydalanmak isteyen genç bir erkek tarafından yakından izleniyor. Beslenme bölgesine vardıkları zaman hepsi sıcaklıklarını düşüren kardan kaçarak ağaçlara tırmanıyorlar. Sadece kışın uzun bir süre bu kadar yakın oturuyorlar. Sıcaklıklar hala dondurucu değerlerin altında olsa da güneş bir kez daha kendini gösteriyor ve günler uzamaya başlıyor. Sincap'ın sonbahardaki hazırlıkları faydasını gösteriyor. Her sabah birkaç saatliğine kar yağmadan önce gömdüğü cevizleri bulmaya çalışıyor. Önce hafızasına, sonra koku alma duyusuna güvenerek sincap cevizi bulmayı başarıp ağacına güvenle götürmeyi başarıyor. Bir cevizi kırması 30 dakika kadar sürebilir. Ama çabasının ödülünü fazlasıyla alıyor. Orman kuşları kış boyunca aktif kalan hayvanlardan biridir. Topladıkları şeyler zayıf olsa da hiçbiri boşa harcanmaz. Dondurucu bir sis sabahleyin kendini gösteriyor. Ve günler uzamaya devam ettikçe bazı ağaçlar bitki öz suyu salgılamaya başlıyor. Ama hava sıcaklığı hala dondurucu değerlerde duruyor. Dalları kırılan bir akça ağacın tatlı bitki öz suları
küçük kuşlar için lezzetli bir yemek oluyor. Kuşların bu öz suları daha rahat yemeleri için yükselen sıcaklıklar donmuş yerlerin erimesini sağlıyor ve kuşların işlerini kolaylaştırıyor. Ormanda kış etkisini kaybetmeye başlıyor. Ama mevsimler arası bu geçiş hala ağaçlar için çok tehlikeli. Yeni yumuşak tomurcukları savunmasız haldedir. Ani bir don veya kar fırtınası onları kolaylıkla öldürüp ağacın uzun süren bahar hazırlıklarını boşa çıkarabilir. Kademeli olarak ormanda karlar erimeye başlıyor. Böcekler ve onların düşmanları da dönüyor. Eriyen karlar, Nanivazu'nun dönen güneşi selamlaması anlamına geliyor. Benzersiz mevsimsel döngüsünü takiben çiçekleri üremeye hazır şekilde bekliyor. Ve yaprakları ormanın tepesi tekrar kapanmadan güneş ışıklarını emiyor. Orman ve mevsimlerin ritmiyle Nanivazu kendi dansını yapıyor. Kış güneşi kayınların gövdesini ısıtıyor ve eriyen sular ağaçların dibindeki toprağa akıyor. Burada küçük bahar bitkileri çiçek açma şansını yakalıyor. Bunlar Nanivazu gibi rakiplerine avantaj sağlamaya çalışan bitkilerdir. Eriyen karlar daha fazla dökülmüş yaprakların ortaya çıkmasına neden olur. Yaprakların altında bir top gibi kıvrılmış fındık faresi 5 ayını ölümle burun buruna uyuyarak geçirdi. Vücut sıcaklığı neredeyse donma noktasında. Saatte 4 veya 5 sefer nefes alarak yaşadı. Sıcaklığın artması onun da uyanmasını sağlıyor. Vücut sıcaklığını kazanmak için titriyor. Kalp atışları uyku halindeki 50'den dakikada 500'e çıkıyor. Sonbaharda depoladığı yağlar hayatta kalmasını sağladı. Ama vücut ağırlığının çoğunu kaybetmiş. Metabolizma oranı hızlandığına göre bir an önce yemek yemeli, yoksa ölebilir. Uyanır uyanmaz yeniden renklenip canlanmaya başlayan ormana döner. Orman her zamanki gibi yine baharın gelişini neşeyle karşılıyor. Menekşeler tam zamanında açıyor ve üremesine yardımcı olacak bahar tanrıçası diye bilinen bir kelebeğin dikkatini çekiyor. Yaz kelebeklerinin aksine bahar tanrıçası çiçek özleriyle beslenir.
ve bir çiçekten bir çiçeğe giderken polenlerini taşır. Sürüdeki tüm makaklar kışı atlatmayı başardı. Ve bu baharda başka yavrular da doğacak. Artık gençler için bir kez daha oyun zamanı. Ilıman dünyanın mevsimleri bir döngüyü daha tamamladı. Bu kez yiyecek bolluğu yaşanıyor. Geçen baharın ilk yavrusu hayatının 4 mevsimini yaşamış oldu. Büyüdükçe annesi ve ailesinden yaşadığı ormanla ilgili çok şey öğrenecek. Bir gün o da kendisine eş seçecek ve bir yavrusu olacak. Belki büyüyecek ve bir aile grubuna lider olup, gelecek nesillerin ormanın değişken mevsimlerinde bilgi ve tecrübelerinden faydalanmalarına izin verecek. Orman, Asya'nın ılıman dünyasının eski ritimlerini takip ediyor.